Ning samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Balijan havar along ahin tangrak pen hem kecho ahokvai cheplangdet. RSS, VHP lapen ke BJYM atum chelangsi Diphu rongsopi along kachesong asai kedeng pon. Manja Town Committee atum pen Manja Hithi along angtan pen kevang ami atum aphan beha bepar aphan varsai kipi pusi lam keklang. Ke-ongdung akani pen bangphli atum Dillai raikom saki rideng kachingnang. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Jangmi niphai 25 arni, nerlo porphai 2 ra minute 20 apor malom Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Karagaon ARCF Balijan along anam pen kedo ahem me kecho ahokvai cheplangdet. Labangso hem me kecho pon along semi gas cylinder bongphli an ingbop pon seta pachini pon. Labangso hem me kecho pen pajokdunji aphan pusi Nagaland Fire Brigade lapen Assam Fire Brigade atum ta palidunlo. Bonsemi palidun tong thekthedet ajok pensi hem aphan me kecho pen pajok pon-edetlo. Labangso hem me kecho ahiring tangrak puvoiphit semi monit atum areng husudun abang avelang. Bonsemi alanglitum akhi adat pangrumpet pen alak alak abangke nahokdundetlo puta pachini ponthu. Jammu and Kashmir ahavar along Pahalgam along okchumphran atum pen kejui kelang dam atum aphan tengkhengdun dutsi apap apun avepin pen bang 26 atum aphan apran armur pondetlo. Lasonsi Jangmi niphai 25 arni semi RSS, Vishnu Hindu Parishad, VPH, lapen Bharat Janata Yuva Morcha, BJYM atum pen chepatirpi ponsi Diphu rongsopi along chesong asai deng ponsi Pakistan Prime Minister Nawaz Sharif ambiphi kekai pon. सनातनी हिंदू एक हो। एक हो, एक हो। हिंदू, हिंदू, भाई, भाई, आतंकी धर्म। आतंकी धर्म को विदाई। हिंदू, हिंदू, भाई, भाई। हिंदू, हिंदू, भाई, भाई। आतंकवादी मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। भाई, भाई। हिंदू, हिंदू, भाई, भाई। जय श्री राम। जय। বিশেষকৈ আমি জানিব পাৰিছোঁ, যোৱা 22 এপ্ৰিলত যিটো পেহেলগাম কাশ্মীৰত নিৰীহ পৰ্যটকৰ ওপৰত যি নিৰ্মম হত্যা কৰি পেলাই গোটেই দেশবাসীক লগতে বিশ্ববাসীক যি শান্তিপ্ৰিয় দেশত যে এনেকা এটা ঘটনা যে ঘটিব পাৰে, এইটো ঘটনাটো খুবেই মানে আমি নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত যিমানটা সংগঠন আছে, বিশেষকৈ আমি আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলো ইয়াতে চামিল হৈছোঁ। কিয়নো আমি জানিব পাৰিছোঁ যে এই ভাৰতখন অখণ্ডিত ভাৰত কৰিব যাওঁতে আমি যিখিনি কাম কাজ তাত চলাই আছোঁ, বৰ্তমান ভাজপা চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা যিমান যি ইয়াতে হিন্দু সংগঠন আছে, তেওঁলোকে একমত হৈ পেলাই কাম কৰি আছোঁ। তাত বাধা বিঘিনি যিটো পাকিস্তানৰ দ্বাৰা যিটো পৰিচালিত তাহাঁতৰ ISI agent আৰু ইয়াত তেওঁলোকৰ যি ভিতৰ আৰু বাহিৰত থকা সন্ত্ৰাসবাদৰ যি এজেঞ্চি আছে, তেওঁলোকৰ দ্বাৰা এনেকা দৰে বাৰ বাৰ আমাৰ ওপৰতে বৰ্বৰতা চলাই, ইয়াৰ ওপৰত গভীৰ নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু যিসকল ইয়াতে শ্বহীদ হৈ গৈছে, তেওঁলোকৰ আমি মানে তেওঁলোকক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমি ভাৰতৰ মানে চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰৰ ওচৰতে আমাৰ এটা প্ৰাৰ্থনা থাকিব যে অতি শীঘ্ৰে যিখিনি কাণ্ড হৈ গ'ল আৰু যাৰ দ্বাৰা সেইটো কৰা হৈছে, তেওঁলোকৰ ওপৰত কৰা মানে কি কয়, কদম লৈ পেলাই পৰিণামটো সোনকালে পায়, যাতে আমিবোৰ মানে এইটোৰ কাৰণে অপেক্ষা কৰি আছোঁ। সেইকাৰণে আমাৰ দাবী থাকিব প্ৰধানমন্ত্ৰীজীৰ ওচৰত, ৰক্ষামন্ত্ৰীজীৰ ওচৰত, হোম মিনিষ্ট্ৰীৰ ওপৰত, যাতে এইখিনি কাণ্ড বাৰ বাৰ এইটো নহয় আৰু আমাক নকন্দুৱায়। এইটো আমাৰ বিশ্বাস আছে আমাৰ চৰকাৰৰ ওপৰত। আমাৰ ইয়াত সকলো আমি একমত হৈ আছোঁ। আমাৰ যিটো ৰক্ষামন্ত্ৰী, কি কয়, তিনিওটা আমাৰ যিটো আৰ্মি আছে, নেভি আছে, ফুল এলাৰ্টত আছে, আমি গম পাইছোঁ। আমি আশা ৰাখিছোঁ অতি শীঘ্ৰে আমি এইখিনিও পাম। Lasi pini Karbi Anglong do pen ilitum tame India angkang along, Kashmir along, jasemet pen kecho kedamtang April achiklo 22 arni Pahalgam pu adim along, bang dak sorak se sundar pu bang tumi pupu adim along bang kejui dam abangphu bangphi atum aphan nang Hindu ma nang Muslim ma pu laso karju pangthek pen alangtum aphan kepathi dam abang ke ningdukpiklo. Ilitum Karbi atum kalidet tahai mene mena seta latum Bharatiyo, mane Indian aso atum penang apotsi, ilitum kadokave ta India alongsi do apotsi, nelitum kadokave ta dak Bhajapa atum, mane Bharatiya Janata Party, lapente Sangh Porivar atum pen dak acherap pen kepadopon, ningduk chepaklangpon, kethitang atum abang, kalitang atum abang aphan, alangtum akarjong abang chomrong me chomrong so pare peje aphan amatsi nelitum abang dak arnam ardom pilo, lapente Pakistan labangso amurti akumlin soi si nelitum abang dak a-flag ta me kailo, lake ning chepajangji dun jong chepaklangdunlo. Det netum ta Karbi Anglong arat atum abang ta India alongsi do, India arlo si doji, India along military aphan netum pura bisas, Prime Minister, Home Minister, lapente Defence Minister kadokave aphan ta netum pura bisas, lapente netum Prime Minister lapen government atum abang aphan kachiningri abang lahelo, prapjin pen lake kethitang atum abang aphan lason aduk kepado pen kang monit atum abang kepangthek pen kepathi apot nang Hindu nang Christian pu laso kebhag bhag laso aphan netum abang ke ningduk chepaklangdunlo, lapente prapjin pen Prime Minister anetritwot pen NDA sorkar atum abang Pakistan atum abang aphan isi pasodak labangso asai angdeng dengpon pen India along kedo abangphu atum aphan batai batai kepachiruri detji aphan abang sorkar aphan ilitum abang chiningri padi krimlo. আৰু দেশৰ ভিতৰত সন্ত্ৰাসবাদীবিলাকক। জয় শ্ৰী ৰাম। ilitum abang ke amar Hindu জয় শ্ৰী ৰাম। जो टेररिस्ट जिसको अभी चयन किया गया है, चयनित किया गया है, वो बाहर से हो या अंदर से हो, या कश्मीर के अंदर हो या भारत के अन्य प्रांत में हो, इन लोगों को छिपा हुआ लोगों को जल्द से जल्द वो लोग को निकाल के वो लोग शास्ति दे, वही हमारा मांग रहेगा प्रधानमंत्री जी के ऊपर और गवर्नमेंट के ऊपर भी। और जो विरोधी दल हो या राजनीति कर रहे इसके विषय को लेके किसी किसी ने हमारे जो विपरीत दल लोग हैं, इसको राजनीतिकरण करना चाहते हैं, उन लोग को हम अभी से उन लोग को अलर्ट कर देते हैं कि ऐसा मंतव्य करने से आप लोग थोड़ा पीछे हटे, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि चैन चाहते हैं, अमन चाहते हैं, आपको भी चैन चाहते हैं, अमन चाहते हैं, लेकिन इस तरह की कंद बार बार करने से हमको दुखद मिलते हैं, आपको दुखद मिलते हैं। क्यों आप लोग ये चाहते हैं कि आप हिंदू हो, आप मुस्लिम हो, आप क्रिश्चियन हैं, कास्ट में वो बांट रहे हैं, हम तो बांटने की कोशिश नहीं कर रहे, हम जोड़ने चाहते हैं। तो वही स्लोगन है हमारे यहाँ, क्या लिखा है, बांटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो सेव रहेंगे। तो हम एक रहेंगे तो सेव रहेंगे, वही मैसेज हम देना चाहते हैं आज के इस मंच से। धन्यवाद। Kedamtang Jangmi niphai krephli arni Diphu Rongsphi hithi along inut amiya abang la-ok churudun chot abangphu abangsi Nazrul Islam abang inut Karbi Lo Charli Asong along klembangphu Sukor Sing Enghi aphan nopak pen thengkhengdun dutsi apran karmut detji aphan bor-ilo. Laso aphuthak semi Diphu Rongsphi angkang along semi erset prungset pen kachesong asai dengponsi angtan pen kevang kepik kachesu atum mate meya atum aphan mungki lang-ok pen chenglok kaprek kaprek ason semi hithi khlot pabilongle pusi sodak pen kachesong asai dengponlo. Lapen labangso aphuthak semi lapunat Manja hithi along pen semi angtan pen kevang kepik kachu mate meya atum aphan mungki hithi khlot pachibidun longle pusi alanglitum pen kehang pidoponlo. Bonsemi labangso alam ke aphuthak semi kangsai tang pameme ingkon pensi pini Jangmi niphai ingkoi ra pho arni semi Manja hithi along angtan pen kevang kepik kachesu atum mate meya atum aphansi puthot voso lapen vokakso pachijordun longlok aphuthak semi APHLC along klembangphu bangphi atum cherok tok kedo atum pen kekham khei asai dengponlo. Inut keche susi Karbi atum aphan nanglangrop pen, inut Karbi aphan nangtengkheng dutdut pen apran karmut detji aphan kabor-ilo. Lasi lahai keche su atum aphan ke Manja hithi along pen semi hithi khlot pachibidun longle detji aphan pusi Manja havar along kedo cherok tok arat atum pen semi kehang pidoponlo. Bonta Manja hithi along pini angtan pen kevang kepik keche su atum mate lahai meya atum aphan beha bepar varsai kepithu det ke Manja Town Committee atum pen ke tangka mek kedo ajoklo pusi APHLC Women Wing Central Committee atum pen arbokpon. Social media hui pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso alam kapachini aphan si nelitum nangchophalo. Ladak Manja along. Pini ke Friday arni lo, ladak weekly market lo. Kedamtang apor, ilitum Karbi atum, ba KSA klembangphu atum, abangphu aphan nupak pen, chor luludet pen market, Diphu sitame ingkirchek. Lasi, pini Manja along sitame ladak local body atum masi ingpu longle pu alanglitum labangso lamrai en pensi khang lunbom. Seta pini arni abangke ladak labangso town along, town committee along a chairman lapen a president atum abangke kopiloma pulote hong pen kevang akurja atum aphan pini vo, vokak lapensi bi la kadokave kevanji avarsai pini abangke alangtum phodam. Laso ajoine si nelitum ta tongsekot pen ladak nelitum nanglang charlidunlo. Lapen nelitum kethekdam long ke lapuson lo, alanglitum pada pada pen tame panang hake jor. Lasi nelitum kevang pen nelitum khangdun cheklo je non amat ke nanglitum jor tha. Lapen ke labangso alamthe abang nelitum president pen jongsi chingki longle lang pu tangte nangtum jor longle pusi nelitum pen khangthe. Sitame nelitum president aphan sitame call lo, alanglitum vangve. Lasi nelitum ahin pen methang Karbi hijan apotsi nelitum alangtum aphan tame kapasungji aphan nelitum ning hanghe. Lapen nelitum ningthelo. Alangtum vangji bon pu masi chonghong bom ta vangve sitame nelitum chingki longpo. Sitame Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen ba nelitum khei aphan kachelok tok atum pen. Kachiningri kangtung abang lalo. Non amat ba kevangjilang apor sitame nupak nuke ke-ot akam asai abangke ba vo kejor. Lason asai abangke ladak Karbi Anglong, not only Diphu chot kalilo, not only Manja chot kalilo, overall Karbi Anglong along sitame ilitum chekhang thek nangpo. Lapen chekhang vek nangpo. Labanglo, athe itum iphong mele kesung kalilo ti. Phongni mele kesung kalilo. Aphong, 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 ilitum tingnedet, tingnedet ti. Lasi non apor abangke ilitum ining pung thek nangpo. Lasi ilitum chekhang thek nangpo je ilitum ok kejor pu asai pu an sitame ilitum a-Karbi atum sitame jor theklo. Lasi la ilitum amonit atum le pajor nang. Angtan pen pherang atum kalilo. Non abangke lai labangke anuttin abangphutin sitame itum ning arlu chibi nangpo. Lasi nelitum ahin pen chiningrilo lapen non sitame nelitum chesong bomlo. Labangso alamthe aphuthak non an tame Diphu along sita ingpu pelang. Lasi non kevangjilang apor an sitame nelitum kachesongji aphan si nelitum chesik ding. Emethang amonit atum masi chelong vek nangji. Lahenlo. Omai dong itum Karbi pon do. Ya dak ke town committee atum si nelitum aphan kedo, nangkehang si. Pen alanglitum ke trading license ave. Sa so pathan nelitum Manja Bazar Committee an kulo kulo. Lake chinilo alamlo. Alanglitum sitame trading license ave pu sitame chinilolo. Lapen kedamtang mahai tame neli labangso alam si pulo. Local body atum masi kroikre. Je angtan pen kevang atum abangke jor longlelo. Sitame bazar committee atum abangke amethang aphan, jongjong aphan kachematha pusi nelitum abangke jong nangkok. Athe jongjong kachematha ke pulotangte pini rat atum ke kroikre long alangtum chedon nai ke. Methang ale aphan kachematha ajoine si rat atum alam abang varchor si alanglitum methang ale aphan tangka aphan kepathe ajoine lo pusi nelitum ke jong nangkok. Athe trading license ta ave, kejor kelangji aron ta ave, pinsi alangtum aron aphan karkan pusi nelitum ke. Athe bazar committee president amen thaning ini. Bazar committee along president Gautam ade. Sarthe Ingti. Secretary abangke? Ha? Secretary abangke? Secretary. Ilitum amen ma chini mo pen kanghong lok lang ilitum ta pen lang. Ade ni la pini Manja ijilor la kurja atum vo kejor abang ko na apai di. Pini ladak along bang throksi nerkep kedoji. Ke dak Manja area lo, Manja area si dolo, Lim Teron arong si do. Nelitum arnivang la Diphu KSA aphan thulo pu pen labangso akotonak pulo pu pen ke nelitum ke arnivang ta ladak lang ok bojar lapen boiler ok bojar ke nelitum ke arnivang ta nangchipuri. Arni kangsam lote nelitum kevang. Lasi koson kopima nelitum ke arnivang ta nangchipuri apotsi Hopta sitame nelitum Friday arni lo pulote nelitum kopi koson ma pu nelitum khobor nangchi-en. Pima pulo tangte nelitum methang Karbi akhei aphan kachinghon ajoine. Lapen apotsi nelitum akamatha mate nelitum akemang ateng pulote methang Karbi akhei atum le choklem nang. Athe itum methang Karbi akhei atum ta thang keklemji akarbar avarsai kave angse apotsi lang a-ok, lapen boiler a-ok, lapen lapu kak kejor, bi-ok kejor lahai abangke methang Karbi atum le chiklem-et nang, akemang kedo pen ajoksi nelitum lapuson kachipituk mate labangso asai angdeng nelitum denglo. Setame nelitum labangso asai angdeng kedeng along nelitum aphan akhamthe do. Lake komat ma pulo tangte itum methang Karbi akhei hijan atum pensi nelitum ke kaike sitame kachetor pone. Bang akhei atum aphan ke nelitum nanglitum bang bitha pu lamthe isi le kethan setame latum ke nang-arju. Setame latum aphan kopilo methang Karbi akhei atum bojar committee atum, chairman atum, alanglitum aphansi kipu pu lake nelitum aphan angho pen alanglitum si barlo. Kopima pulote nangtum bang, nangtum aphan badu ta nangpadisturb bang avelo lapen nangtum aphan nangdisturb pulo tangte nelitum dolo pusi alangtumsi kehang. Lapen ke alangtum lake pu Miya atum apen nelitum aphan kethan alam lo. Judi nangtum jongsi non ahopta vangve pulote nangtum ke nangjordunsi longlelo. Nangtum vangvek nangji pu ansi latum ke kehangthu pusi nelitum aphan ke alangtum pen alamthe nelitum aphan nangthan. Lapusi alangtum pen nelitum chingki, nelitum kachebohong kali, lamsam pensi chingki. Nangtum aphan vangri pu nelitum ta pupe, nangthan khekhe. Setame non amat ke monit methang akhei aphan ke abangphutin ta kachinghon do apotsi non nelitum Karbi akhei aphan nangtum akhei atum kethu nopak pen lapuson kechor phere meme angdeng ansi dokoklo. Lasi laso apor ahut ke soluk sodak lang apotsi nangtum abang halang pusi nelitum pulo. Lasi alangtum nangthaklo. To chok nangtum nangthan peme lote alangtum kroi. Setame methang Karbi akhei atum dak Manja bojar committee atumsi alangtum aphan joborjos nangtum vangvek nangji, nangtum nangjorvek nangji pusi kehang pusi nelitum aphan alangtum pen alamthe nelitum aphan nangpi. Lason thakthak si pini nelitum mo pen tame chingki bomlo, lasonsi alangtum nangpulo. Lapen labangso angdeng akun akun setame nelitum aphan aphong aphong thana pen setame monit nangtoi. Nelitum aphan nangpu, nangtum mo bojar along pine pote nangtum risk si nangji pusi nelitum aphan nangpu. Seta nelitum komane aphan kangchek ta ave, komane aphan kipu ta ave, komane aphan ketheng ta ave. Pine lahai avo kak avo ta nelitum kethang ho lapuson ta nelitum klemkle. Nelitum chingki chethan peme. Setame nelitum aphan lapusonsi, nelitum aphan thana pen monit nangtoipo nangtherpo. Lapusonsi nelitum aphan mo pen tame nangklempo. Lasi anut kaprek aphan ke nelitum ke jongdamde. Methang Karbi akhei hiyansi kachebohong nang, kachetorko nang. Lasi labangso angdeng abang ke abangphutin a-leader kachekrong atum. Setame lapen labangso kehingno asai angdeng abang ke chepahelo non, che-o non. Labangso asai angdeng jongsi dengbomlang pulote itum a-Karbi akhei atum ke avelo, kevirlo. Emethang apok aphan kachematha ajoine ke ba emethang a-Karbi akhei aphan chepavirri non. Lahelo neli ahin pen kipudunji ke. Dillai Police Station along kedo raikom sakhi atum pen arnivang sitame Lahorijan Patrol Post along kirke keruk asai lapen keton kelang asai keklembom lapen kedo kechrok tok ajok pensi ongdung raki biha klembang lapen ongdung raki ahormu sitame nep ingnang ponlonglo. Lapuson thakthak si kedamtang Jangmi niphai 24 arni sitame Dillai raikom sakhi atum pen Lahorijan Patrol Post along keton kelang lapen kirke keruk asai keklembom apor ahut ajo porphai sirkep ra minute songkep apor Dimapur anat pen kevangbom ehum truck CGTS 5 EB 1846 along sitame kirke keruk asai dengponsi plastic pen keborhet hom nerkep an longponlo. Lapen labangso plastic ahom along pen sitame raki ahormu mate kani, kani lin throksi ra tokbor ra pho an si longponlo. Lapen labangso kani ador lakh thomkep ra nerkep an doji pusi raikom sakhi atum pen pachinipon. Labangso kani pen kachenangchek atum Rajendra Sahu, Madhya Pradesh asor, lapen ke Suresh Yadav, Anil Das, lapen ke Ramchitri Sahu, labang kethom atum ke Bihar asor pusi pangthekpon. Labangso raki ahormu labang ke Guwahati rongsopi an keponji aphan kaburipon ahut pensi Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma, Dillai Police Station along OC Akash Gogoi, Lahorijan Patrol Post IC pen raikom sakhi atum pen chelangsi labangso asai cheparideng ponlonglo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.